Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 4 Me. Nou demar bilten avek bann gran tit. Minister Lasante i anons nouvo mezir restriksyon swivan logmantasyon dan lakantite ka COVID-19 dan pei. FPAC in sispann son bann sesyon swivan bann nouvo lanons ki'n fer par Minister Lasante. PUC i dir i konpran konsern bann konsonmater ki pe vwar zot bil tro o, me i dir ki evantyelman zot pou bezwen pey sa ki zot dwa. En zonm nasyonalite Ris in mor an rezilta en aksidan fatal yer swar dan distrik Anse Royale. Nou aprezan vwar nouvel an detay. Minister Lasante in bezwen met an plas nouvo mezir restriksyon vi sa logmantasyon dan lakantite ka COVID-19 dan pei. Sa bann restriksyon i pran lefe imedyatman. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, in dir pandan en konferans lapres bomaten ki sa bann mezir i aplik pour tou dimoun, Seselwa konman touris. In osi eksplike ki menm si laboutik e lezot biznes i aprezan bezwen ferm 7 er diswar, ler curfew i reste parey 11 er diswar. Sa bann mezir pou ganny revwar dan 2 semenn. An se moman lekol i fermen, bann lekol primer ek segonder, pos segonder zot ankor ouver, selman zot annan en staggering group. Me apartir ozordi, nou pe anonse ki lekol pou bezwen reste fermen ziska le 24 Me. Household, fodre pa melanze. Earlier closures of bars and casinos, 7 er diswar. Closure of all shops at 7 PM, pli boner ki ti ete la konmela, konmela 8 er diswar. Cancellation of all commemoration gatherings, weddings, anniversaries, graduation, bann shows, bann group sporting activities, fodre pou napa. Tou bann konferans ek bann meeting pe ganny anile, pe ganny cancel. Bann ranforsi bann mezir dan bann landrwa ki ofer servis, laboutik, restoran, bann food outlet, gym, ek spa. Bann mezir pou ganny ranforsi, akoz nou fer nou bann analiz, nou war pour dir transmisyon pa neseserman pe arive dan sa bann landrwa kot bann servis pe ganny donnen, zot pe swiv zot SOPs, i pe ariv dan bann landrwa sosyal, pa dan bann business setting. Plis ranforsman oubyen enforcement bann public health orders ki deza an plas, no gathering of more than four person indoors and outdoors. Sa i pou enkli lo lans, bann landrwa piblik, unless i pou en work purpose. Desizyon in ganny pran ki tou bann kontak en ka pozitiv pou ganny karantenn pour 14 zour, eksepte sa dimoun dan servis esansyel. Si en ka in ganny detekte pozitiv, household antye pou ganny izole, e nou'n angaz bann lezot lazans gouvernman ki travay dan kominote pour donn nou en koudmen pour fer sa, donn sa sipor sa bann fanmir ki bezwen ganny izole se zot pandan sa letan izolasyon. Tou bann dimoun, tou bann departman, lazans gouvernman ki zot travayer kapab travay dan lakour pour redwir kantite mouvman, nou pe demande ki zot fer sa zefor pour les zot bann travayer travay dan lakour. E Komisyoner Lasante Piblik in osi dir ki dan lakantite nouvo ka lenfeksyon COVID-19, i annan bokou dimoun ki pa'n pran vaksen oubyen zot in zis pran zot premye doz. Parmi bann ka aktiv ki nou annan an se moman, laplipar i Seselwa. Nou annan etranze ki i annan GOP holders parmi e serten viziter. Nou osi konnen pour dir apepre de tyer nou bann dimoun ki bann ka aktiv, swa zot pa ti'n ganny vaksen, oubyen zot ti'n pran zis en doz vaksen. 35% bann ka ki nou pe raporte ti'n fini pran toulede doz. Nou konnen pour dir parmi sa 35%, 81% ti'n, parmi bann ki'n pran dezyenm doz, toulede, 81% ti'n resevwar both, toulede doz. I vedir ki sa ki nou pe remarke, i annan bokou plis dimoun ki'n fini pran tou zot vaksen, ki pe pran mwens prekosyon. Letan nou fer lanaliz bann zanfan ki'n ganny enfekte dan bann lekol, across Year 1 ziska S5, pandan sa term ki'n pase, i annan apepre 45, 49 zanfan ki'n teste pozitiv. E dan pos segonder, nou'n anrezistre 16 zanfan ki pandan sa term ki'n fek pase la. E i en fet osi ki nou servis dan Family Hospital pe operate an se moman at capacity, ki fer nou bezwen rod servis adisyonnel pour nou kapab soutenir bann dimoun ki ganny sentonm. Letan nou get en pe pli pros anver bann distrik, nou war pour dir i annan serten distrik kle kot pe ganny raport plis ka. Par egzanp, Beau Vallon, dan zone Beau Vallon. E sa, parey sa bann kouler la ki zot war, i bann zour, Baie Ste Anne e Grand Anse Praslin osi, nou pe raport en pe plis ka, Perseverance osi. E osi pandan sa konferans lapres bomaten, Minis pour Lasante Peggy Vidot in lans lapel pour medya byen raport lenformasyon. Sa ti fer lev en pe tansyon dan lasal e serten manm medya in demande ki i annan meyer kominikasyon ant Minister Lasante avek medya e ki kominikasyon i osi ganny fer a tan. Medya i osi annan en rol ekstrememan enportan pour zwe, pour kontinyen prozekte sa bon limaz nou pei atraver lemonn antye. I neseser ki lenformasyon ki nou donnen i korek e i toultan ganny met dan konteks. Yer, nou'n vwar ki lo medya, serten medya ti anonse ki le 30 Avril, nou ti annan 314 ka ki ti'n teste pozitiv pour sa zour. Sa i pa korek. E in koz en lefe negativ pour nou pei, osi byen ki en serten lafreyer initil pour bokou dimoun. In annan bokou koze lo lanons CDC, Centre for Disease Control, ki'n dekouraz dimoun pour vin Sesel. Dan sa menm kominike, CDC in fer deklarasyon pour bokou lezot pei, parey pei dan Caribbean, tel ki La Barbad, Jamaica, pei parey Kanada, Lafrans, Itali, Langleter e bokou lezot ki in met konman menm nivo ki in met Sesel. Malerezman, sa nouvel ti kapab ganny met an konteks e pa koz sa kalite lefe ki in annan enternasyonalman e osi dan pei. Sa red list ti ganny revize le 2 Avril. Pa en zafer nouvo. E nou pa fek vin lo red list, nou. I annan 140 pei lo red list. Parmi 192 e kek pei. Alors, nou war pour dir, i pa en keksoz ki ti bezwen fer en ta nouvel avek, ki ti bezwen fer breaking news, ki ti bezwen anmenn sa kalite lenformasyon, be, mon anvi dir journalism avek, i pa en keksoz nouvo. Mon ti a fer en lapel avek dimoun pour fer sa ki nou apel patriotic journalism osi tou. E nou ladan ansanm, Sesel i bezwen kontinyen travay, kontinyen fonksyonnen. Ou pa koze lo kwa ki ou, konman minis, ou'n fer ki'n ariv sa ka ozordi la, plito ou war pour dir medya li, i pe raport keksoz. Mwan, mon pa la pour fer patronizing, me i dir sa, zournalis propagann pour gouvernman, mwan. Mon donn ou fe. Mon krwar pa si mon'n atak medya. Mon'n dir, mon'n koriz en fot ki'n annan lo en sif ki in ganny donnen, par mon'n mansyonnen, par CDC, ki i mal. OK. E ki sa sif, akoz i mal, in kree, in ganny pick up, obviously, par diferan medya. Minis, en sif lo CDC, CDC pa'n donn sif li. CDC sif, CDC pa'n donn sif, minis. Well, CDC in dir pour dir Sesel i lo alert rouz, OK? Wi. Me CDC ki'n donn sa sif, ki Worldometer e tou lezot bout in pran pour servi. Ki ou'n fer petet pour... Mon krwar pour dir, i en pe latak personnel, Clive, akoz i pa mon, wi, lanmor in arive letan ki mon minis. Me selman ou pe dir avan ti napa. Me avan ti napa community transmission. Toulezour, donn nou sa bann statistik pour ki nou, e osi en pe pli boner, dan le 6 er, 7 er, avan ki zournal i fermen, so ki nou kapab tret sa bann lenformasyon byen. Mon panse la, sitiasyon ozordi i montre nou ki sa kominikasyon i tre, tre enportan. I pa ki nou pa pe fer, nou pa patriyotik parey ou'n dir, me selman Minis, mwan osi mon dakor avek mon koleg ki i pa letan pour kritik medya. Okontrer, se en kestyon ki nou devret ganny sa kominikasyon ki neseser pour nou kapab fer nou travay pli byen. E ki, anfendkont, si nou koz lo sa size CDC, menm yer Minis Tourizm in koz lo la li menm, en dimoun gouvernman ki'n reazir lo sa alert CDC, e ki'n osi eksplik lezot keksoz ki son konsern i annan lo la. So, mon krwar letan nou devret regarde, nou devret regard tou partner ki involve lo la, e ki nou pa devret zoom in lo zis medya. Mon'n dir pour dir nou kapab met nou bann keksoz ki nou fer an konteks. E la mon'n servi sa loportinite pour met sa bann sif ki ti'n ganny mete an konteks. E swivan desizyon Minister Lasante pour aret bann rankont, Komite Finans e Kont Piblik Lasanble Nasyonal, FPAC, ti bezwen sispann son bann sesyon. Chairman FPAC, dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, ti dir ki komite pou bezwen respekte sa bann nouvo mezir ki Minister Lasante in anonse. Komite ti pran sa desizyon zis avan ki zot ti pe al enterakte avek Departman Later. E avek diskisyon ki Komite FPAC in gannyen avek Sekretarya Lasanble e Speaker Lasanble Nasyonal, enkli bann manm FPAC, nou bezwen pran en desizyon an relasyon avek sa bann nouvo mezir ki Minister Lasante in anonse. E pour sa, pour montre solidarite avek sa bann mezir, pour asire ki safety nou bann manm Lasanble e osi nou bann staff e bann zofisye gouvernman ki pe vin avek nou, nou pa pou kapab kontinyen avek sesyon FPAC dan sa meeting parey nou'n prevwar ozordi, akoz i pou al kont mezir ki'n ganny anonse atraver sa konferans de pres. Nou ti'n tre antouzyasm lo travay ki nou annan pour fer, e parey zot in realize depi yer, nou bann manm e komite e Lasanble an zeneral ek son sekretarya ti'n pran en lapros vreman pozitiv anver travay ki FPAC bezwen fer, e mon asire bann zofisye ti'n prepar zot pour reponn bann kestyon ki annan dan sa rapor Oditer Zeneral. Me malerezman, nou pa pou kapab kontinyen avek sesyon, akoz zisteman nou bezwen montre aderans avek bann regilasyon e bann prosedir ki Public Health Authority pe met an plas. Sa i an okenn ka vedir ki nou pa pou repran nou sesyon live avek Departman Lands kot nou'n arete, me pour le moman, avek diskisyon avek tou bann parti prenan, enkli Sekretarya Lasanble, sa i desizyon ki nou bezwen pran. Nou apologize, nou eksprim nou regre pour ki nou pa kapab kontinyen sa sesyon, e mon krwar bann manm osi i feel parey, e mon konnen delegasyon ki'n vini, ki'n atann, i osi santi parey, me dan lentere piblik, dan lentere nasyonal e dan lentere sipor pour zefor pour nou konbat sitiasyon COVID-19, nou bezwen montre pour dir nou pe adere avek bann regilasyon ki Minister Lasante in met devan nou. E se pour sa rezon ki mon pou bezwen adjourn nou sesyon ozordi prematireman avan ki nou al pli devan. Mon demann tou dimoun pour konpran e ki Sekretarya Lasanble pou kominik avek tou dimoun en lot dat kan nou pou pran nou sesyon an relasyon avek FPAC. Me avan sispann sesyon, FPAC ti'n enterakte avek de antite. Premye ti APDAR, ki'n dir avek FPAC ki sa antite pe adres otan ki posib bann defayans ki Oditer Zeneral in fer sorti dan rapor. Son sef egzekitif, Geralda Desaubin, in dir ki i annan regilasyon ki zot pa ti konnen, alor zot in esey fer dan zot fason. Kekfwa ti a bon annan en pti orientation, en pti induction. Akoz ou vini, ou ganny large dan en lanmer, i dir ou naze. Napa personn ki dir ou procurement i annan son regilasyon. Minister Finans i mars koumsa, i annan accounting manual. Ou sey travay dan ou fason, parey nou, en legzanp, nou'n record nou mileage dan nou fason, me selman apre ou vwar ou en dimoun ki vini, oubyen ou ganny en let 3 mwan pli tar, i dir ou pa ti pe comply avek regilasyon. Kan ou pa ti konnen ou pour dir i annan sa regilasyon ki egziste. So mon ti a sizere ki nou pran li an konsiderasyon ler dimoun i ganny mete dan bann pozisyon, i ganny enformen lo ki mannyer sistenm gouvernman i marse, so that i kapab delivre en pti pe pli mye dan son louvraz. E dezyenm ti Lazans Lantrepriz Sesel, SA, ki'n rekonnet ki'n annan move zesyon reveni menm dan letan SENPA, avan ki i ti sanze pour vin SA. Sef Egzekitiv SA, Angélique Apou, in dir ki sistenm pe ganny met an plas pour ki sa kestyon move zesyon larzan pa mont ankor dan rapor Oditer Zeneral. Dernyen rapor oditer, sete an 2016, ki ti dir ki dernyen odit lazans SENPA sa letan ti an 2015. Alors nou ti vwar pour dir 2016, 2017, 2018, odit pa ti pe ganny fer. So mon ti fer li mon devwar pour ekrir Lofis Oditer Zeneral e fer sir, ensiste ki en odit i ganny fer. Oditer ti come back to us, ti dir nou an vi ki SENPA in repeal, in ganny ranplase ek nouvo lazans, i pou difisil, e menm ti annan lenstans kot oditer in dir nou pour dir bann rikord pa ti an ord. So nou, nou'n still ensiste, nou'n dir konmans odit Out 2018, letan ESA ti vin an plas. E dan odit nou ti vwar bokou sa bann problenm ki pe raise. E nou'n fer sir ki nou'n fer nou devwar pour nou adres sa bann rekomandasyon oditer ki vini. E sa Special Audit Report li ti ganny pran par Internal Audit Division at Ministry of Finance, kot zot ti audit the cash management at the agency. We welcome the audit very openly, e nou kontan ki bann rekomandasyon ki'n ganny sorti from sa rapor, akoz nou'n vwar pour dir ti annan bann mismanagement of funds, parey ou'n nonmen dan ou kestyon oparavan. E nou, nou'n fer sir ki nou travay ek Minister Finans, nou'n met bann rekomandasyon, bann mezir an plas. En legzanp se sa cashier module ki nou ankor pe ensiste pour vin enstale kot ESA, ziska ozordi pa ankor mete, me zot in dir nou tre byento. Nou'n kapab train nou bann staff lo ki mannyer pour servi sa cashier module, fer sir ki tou tranzaksyon larzan i ganny rikorde dan sistenm. Sef Egzekitif PUC, Philippe Morin, i dir ki zot konsernen avek sa ki konsonmater i panse de zot e zot pe fer zot mye pour satisfer konsonmater. Msye Morin ti pe koz pandan en konferans lapres bomaten, kot i ti pe adres bann konplent e sa ki in dekrir konman persepsyon sorti kot konsonmater, konmkwa zot bann bil, sirtou elektrisite, i tro o. Sa apre plizyer mwan ki sa bann bil in ganny estimen. Msye Morin i dir ki i annan detrwa fakter ki pe afekte bil konsonmater, enkli tarif elektrisite ki'n mont par 55 sou dan sa dernyen 3 mwan. Nou a rapel ki an Zanvye, elektrisite in monte pour tou konsonmater par anviron 30 sou par kilowater. E sa ti pour tou konsonmater elektrisite. Epi, an Avril, nou'n vwar ankor ki tarif elektrisite in monte par 25 sou pour konsonmater domestik e 51 sou pour konsonmater komersyal e lezot. E sa deza i konsiderab, akoz sa ogmantasyon, se ki akoz pri fuel ti'n monte, avan Zanvye fuel ti'n monte, e osi apre Zanvye in kontinyen monte, en fason tou le 3 mwan ler nou bezwen revwar tarif, inevitableman tarif elektrisite i bezwen monte. Sa 55 sou, si ou fer en kalkil, ou ava war ki si ou pe konsonm 100 kilowater par mwan, i vin 55 roupi. Dezyenmman, Msye Morin dir ki pei in dan en sitiasyon ki ti preski parey en lockdown dan premye 3 mwan sa lannen, kot i dir konsonmasyon delo e elektrisite dan bann lakour in ogmant konsiderableman. I dir sa logmantasyon dan bil elektrisite in osi arive akoz bokou zanfan ti pe etidye online pandan sa bann letan. E osi pandan sa bann mwan, PUC in plito estim bil laplipar konsonmater olye al lir zot bann konter. Nou pa anvi fer estimasyon, nou, kot PUC, akoz nou pa pe donn en bil ki accurate. E estimasyon, ou pa pou kapab zanmen ganny li korek, akoz ou pa konnen ki konsonmater pe konsonmen, ou pa pe war son konter, ou pa pe read. E ler nou'n fer sa estimasyon, nou'n fer li pour Zanvye, Fevriye e Mars. Finalman, ler nou'n kapab lir konter dan lafen Mars koumsa, e konmansman Avril an montan, nou'n dekouver ki i annan konsonmasyon konsiderab a sa moman la. Ki mannyer nou'n fer sa? Se ki nou'n pran ou bil, dernyen bil ki nou'n lir Desanm, nou'n konpar li avek bil resan ki nou'n lir, epi nou'n fer en mwayenn. Vedir, si pa'n lir ou konter pandan 3 mwan, nou pou diviz sa konsonmasyon par trwa, pour nou regarde konbyen i arive par mwan an mwayenn. E si nou pa'n lir ou konter pandan 4 mwan, ler nou pran sa diferans Desanm pour al Avril, nou diviz li par kat, ki donn nou ase endikasyon an mwayenn konbyen ou'n konsonmen par mwan. Dizon si i ariv 1000 roupi pour sa 4 mwan. Me ou, avan sa, parey ou dir mwan, ou'n pey 750 roupi, akoz nou'n estim ou. Ki nou pou dir ou, se 1000 mwens 750, vedir i reste ou 250 pour peye. Delo, menm prensip i aplike, me i ase pli straightforward. Reaksyon detrwa konsonmater ki ti pare pour koz avek nou, ler zot ti'n al pey zot bil kot biro servis konsonmater PUC an vil bomaten. In ariv vreman bokou, 2400 roupi. Premye fwa dan mon lavi mon pey en bil koumsa. Mon annan 18 an depi la mon pe reste mon lakaz. Mon pa servi bokou delo, napa swimming pool kot mwan. Mon pa konnen si annan problenm ek sa miter, mon pa konnen mwan. Akoz mon napa delo kase kot mwan. Normalman, konbyen abitye ete? Ordinerman, kekfwa mon pey dan 400, 500 koumsa. Pa okenn bann travayer PUC pe vin par okenn bil, non. OK? E prezan, mon madanm ti'n pas dan lofis, pe get bann bil pe arive avek. Dir napa okenn problenm ek bil, pe refund nou lo saler nou bann bil ki nou peye, akoz zot fer estimasyon tou. Ki bil ou pe dir la, elektrisite, delo? Elektrisite, delo tou. Mwan, mon pe konpran li, mwan. Mon pe konpran sa sitiasyon. Akoz it make sense, zot ti pe estimate avan. Savedir zot in underestimate mwan, ki prezan i normal mon pou pey suddenly a big bill. I kree bokou konsternasyon pour konsonmater, zot mekontan, nou senpatiz avek zot, nou konpran zot ka, me dan nou kote kot PUC, nou oblize aplik lareg normal. Se ki ou'n konsonmen, nou annan en tarif ki determine konbyen ou bezwen peye par kilowater, e nou bezwen inevitableman enplimant sa, nou napa en swa. Alor, nou ava azir ase fleksib ek konsonmater, akoz nou konpran zot konsern, nou a fer sa ki nou kapab pour nou zwenn zot, pour eklersi keksoz pour zot, me evantyelman, nou bezwen vwar en fason pour nou eklersi nou bil, akoz si PUC pa ganny peye, ki pou arive, se ki nou pa pou kapab donn sa servis ki nou pe donnen ozordi. Me dan bann ka osi kot nou'n overestimate, nou pou dir ou, pou dir nou'n overestimate ou, vedir nou a kredi ou kont. Alor, koumsa ki nou pe marse, nou pe fer li dan en fason ki nou santi zis, nou napa okenn rezon pour nou sirsarz personn, parski napa okenn lavantaz pour PUC fer sa. Esperon dan lavenir, PUC ava annan bann konter bokou pli entelizan ki kapab mete pour lir ou bil e anvoy sa lenformasyon kot PUC direkteman. Nou kontinyen avek nouvel. Lapolis in raporte ki en zonm nasyonalite Ris, aze 43 an, in mor an rezilta en aksidan fatal yer swar dan distrik Anse Royale. Sa aksidan ki ti ganny raporte avek lapolis ver 10h50 yer swar, ti enplik sa zonm Ris ki ti pe drive en loto ki ti tap avek en lot, en pti bis. Drayver sa bis ti resevwar lasistans medikal pour douler ki ti pe konplent dan son latet, tandis ki sa zonm Ris ti ganny sertifye mor lopital Anse Royale ver 11h20. Tes lalkol ki'n fer lo drayver sa pti bis ti zero. O moman sa aksidan, sa pti bis ti pe fer direksyon sid e sa loto ti pe desann ver Anse aux Pins. Lapolis i dir ki zot pe fer lanket dan sa ka. Antretan, zot pe esper rezilta letopsi pour etabli kwa ki'n egzakteman koz lanmor sa zonm Ris ki ti en rezidan kot en letablisman touristik Au Cap. Swivan sa dezyenm ka fatal e osi lapli ki pe tonbe detanzantan, lapolis pe lans en lapel avek motoris pour pran plis prekosyon letan zot pe servi larout piblik. Sesel e Laolann i angaze pour travay ansanm lo bann size ki pe preokip toulede pei. Sanzman klima, lekonomi e laliberte lapres i parmi bann size ki anbasader Laolann pour Sesel in diskit avek Prezidan e Vis Prezidan State House bomaten. Anbasader Laolann, Martin Brouwer, ti prezant son let akreditasyon avek Prezidan Wavel Ramkalawan State House bomaten. Anbasader Brouwer i dir son rankont avek Prezidan Ramkalawan in enn ki'n friktye e zot in diskit lo plizyer size ki pe preokip le de pei, tel ki sanzman klima. We share the environmental problems that are coming up with rising sea levels. It's a main concern in the Netherlands. So in terms of environmental policies, there was a lot to exchange. We're also a country that attaches a lot of value to human rights and We were briefed on the progress being made by the government. We were also briefed on how the government would like to move beyond in the next coming months and years. And we discussed also issues around the economy, what is at the moment at stake. And in all those conversations, of course, COVID comes back, something that struck hard in the Netherlands, but also struck hard here at Seychelles. And we share there and we stressed the necessity of international solidarity. Apre son vizit avek Prezidan Ramkalawan, Anbasader Brower e son delegasyon ti rankontre Vis Prezidan Ahmed Afif. Also discussed with the Vice President the intentions, let's say, on policies with media and freedom of expression, and I think we're totally in line with the approach. Sometimes still some actions and measures have to be taken, but it has also to do a lot with building the trust in society, that you respect each other's opinion and deal with that. And I got the impression that the government is working hard towards that. Sesel e Laolann ti etabli relasyon diplomatik an 1977. Anbasader Martin Brower ti ganny akonpannyen lo son vizit par Minis Zafer Etranzer Sylvester Radegonde e Konsey Onorer Laolann pour Sesel, Irina Yundwendin van Altenburg. Anbasader Brower i baze Nairobi, Kenya. E apre son vizit State House, Anbasader Martin Brower ti rankontre Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvester Radegonde. Dan kozri, Minis Radegonde ti remersi sipor ki Laolann in donn Sesel pandan sa bann dernyen lannen, partikilyerman dan lalit kont piratri dan Losean Endyen. I ti osi dir ki le de pei i partaz menm pwennvi lo bann size sanzman klima e bann relye avek lanvironnman. Lo son kote, Anbasader Brower ti ofer Departman Zafer Etranzer en lenvitasyon pour li nomin en diplomat ki pou ganny ankadre kot Lenstiti Clingendael pli tar sa lannen. Tourizm e COVID-19 ti lezot topik ki ti ganny diskite, kot Anbasader Brower ti eksprim son lapresyasyon pour sipor ki gouvernman ek pep Seselwa in ofer bann sitwayen Olandé, espesyalman bann ki'n ganny afekte avek COVID-19. Prezidan Wavel Ramkalawan in eksprim son kondoleans pour madanm, zanfan e lafanmir ansyen minis e Ziz Jacques Odoul, swivan son lanmor. Msye Odoul ti en avoka par profesyon e pandan son karyer in okip plizyer pos dan pei, enkli minis e Ziz Lakour Dapel. Dan son mesaz, Prezidan i dir ki tre sagrinen par lanmor Msye Odoul. In dir in fer en gran kontribisyon pour pei e son memwar pou reste angrave konman parti nou listwar. E ansyen Prezidan James Michel in anvoy en mesaz kondoleans lafanmir ansyen Ziz Jacques Odoul. Dan son mesaz, Msye Michel in rann omaz kalite ki Msye Odoul ti annan e son kontribisyon ki in fer pour pei. In osi dir ki zot in travay pros konman bann koleg dan gouvernman e ki in toultan respekte son lentegrite, son bann prensip e son nivo entelektyel. Msye Michel i osi dir ki konman en Ziz Lakour Dapel, Msye Odoul avek sa menm prensip lentegrite, lonnekte e bon moralite in kit deryer en gran lenfliyans. E avan nou al lo sa nouvel spor, nou demann en leskiz an sa ki konsern sa konferans ki ti annan pour zournalis yer. Nou'n ganny serten problenm teknik e nou pou pas sa reportaz dan en prosen bilten. E la nou al lo sa nouvel spor. Fodre ki bann atlet Seselwa i kontinyen reste for e pli motive si zot anvi ede anver bann diferan proze kominoter. Sete Minis Marie-Céline Zialor ki ti dir sa pandan en pti seremoni rekonpans pour rekonnet zefor trwa dimoun ki'n fer en diferans dan zot spor respektif. Sete en pti seremoni kot Belo Family House ki Minis Marie-Céline Zialor ti retras en pti pe sikse e determinasyon sa trwa dimoun ki dan en fason ou en lot in fer en diferans dan lavi serten. Paul Doffé ti pagaye dan en kayak depi Mahé ziska Praslin. Felicity Passon, li ti naz La Digue Praslin, apre retourn La Digue. E Joel Melanie, li ti tay 21 kilomet La Digue. Minis Zialor ti rekonnet zefor e determinasyon tou le trwa dimoun. I form parti bann valer dan lafanmir ki montre lapresyasyon letan i annan bann bon keksoz pozitiv ki pase, ki ganny fer. Tro souvan, nou fer gran fanfoli, fanfola lo bann keksoz negativ. Nou pa fer ase, nou pa kapab zis koze. Mon krwar nou merit montre lapresyasyon. E nou'n anvi ozordi, si ou le, nou konnen pour dir dimoun pou mazin sa ki sa trwa dimoun in fer pour en bon pe letan. Selman nou anvi en keksoz ki pou avek zot, pour zot lavi, pour montre Sesel, lemonn, zot bann fanmir, zot bann zanmi, bann larestan dimoun ki pou vini apre zot, ki ti pase an term zot avek zot aktivite sportif ki zot in fer, ki'n redonn souf sport apre en pe letan difisil avek sa pandemik ki pe kontinyelman anpes nou fer bann aktivite parey nou ti pe fer oparavan, me osi donn lespwar, me osi akoz zot tou le trwa keksoz ki spesyal, se akoz zot pe fer keksoz pa zis pour sport, pour zot lasante, zot pe fer keksoz pour bann diferan koz. Ti dan prezans Minis Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ki CEO NSC Jean Larue ti remet sa bann tokenn apresyasyon avek Paul Doffé, en veteran determinen ki'n zis anvi fer keksoz pour lezot. Mon santi mwan mon fyer, fransman laverite, mon santi mon fyer, konmsi pour laz ki mon ete, mon'n ariv aktiv dan keksoz mon pa ti zanmen ekspekte. Pour Felicity Passon, san dout pou pran bokou letan avan ki bokou nou oubliye ki atraver lanvi, en moral for e determinasyon ki pous Passon anver naze La Digue Praslin apre fini La Digue. Mwan, i vreman enportan akoz i konmsi i bon pour nou konnen ki tou nou travay, tou nou bann keksoz ki nou pe fer, tou bann challenges, sa larzan ki nou pe anmase pour bann koz oubyen raise awareness osi, i nice pour nou konnen ki i pe ganny rekognize e osi, it's just nice to know ki zot, konmsi zot pe apresye nou zefor ki nou met ladan, so it's really nice, yeah. Pour Joel Melanie, sa veteran avek en sel lespri antet touzour, se Run for a Cause, ki tras en pti pe semen La Digue dan en lakours 21 kilomet. En tre bon rekognisyon. Mon krwar sa i ava pous mwan pour fer sa de lezot ankor. Me mon ekspekte sa enn, ler mon fini sa enn dernyen, rekognisyon a bezwen en pe pli bel. A bezwen en pe pli bel, e la mon pe al konmans, demen annefe mon konmans training pour Praslin. I annan enn de keksoz fodre ganny korize Praslin. Nou pa pou kapab al koumsa menm. En portre souvenir avek sa trwa dimoun avek en determinasyon e lanvi fer keksoz pour lezot. E nou'n ariv a lafen bilten. Mersi pour ki'n swiv bilten. Kontinyen swiv bann konsiny lasante e pran swen avek zot lekor. Bonswar.